Silap pissusaata allanngoriartornera savaatillit malugisalerpaat unammilligassaqarpullu. Una panipiloornerujussuaq neriniarfiit narsaatillit taakku eqqigaangaatsiarpoq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkimi politikkikkut pisut aallarniutigissavagut. Ministeriuninngortummi ullumi saqqummiunneqarput. Ministeriuninngortut 20 dronningimit akuerineqaqqammersut Amalienborgip silataani anillattut uani takuneqarsinnaapput. Taakkua siuttoraat ministeriuninngortoq Socialdemokratineersoq Mette Frederiksen. Ministerinngortut nunatsinnut pingaaruteqarsinnaasut arlaqarput. Ilaat tassaavoq Jeppe Kofod, taanna Europami Inatsisartunut qinigaaqqikkaluarpoq maannali nunanut allanut tunngasunut ministerinngorluni. Nick Hækkerup siornatigut illersornissamut peqqinnissaqarnermullu ministeriusimasoq inatsiseqarnermut ministerinngorpoq. Taanna nunatsinni inatsiseqarnermut tunngasunik suliaqartussanngussaaq. Politiillu aamma isertitsivinni sulisut akissarsiaat pillugit eqqartuinissaa ilimanaateqarluni. Illersornissamut ministerinngortussaq nunatsinnut aamma pingaaruteqassaaq. Trine Bramsen illersornissamut ministerinngorpoq. Taanna siullerpaamik ministerinngorpoq. Ministerinngortoq ministerinngortitaminik ilisarititsinermini ilaatigut ima oqarpoq. Det er ikke alene en flok, der selvfølgelig er dygtige. Danmarkimi ministeriussagaanni pikkorissuunissamik piumasaqaateqarneq kisiat piginnaasarinngilaat, aammali suliumatuujupput. Tamanna ukiuni kingullerni sulinerminni takutereerpaat. Unnuakkut innarsinnaapput itiaarsinnaallutik sulilluarsinnaallutillu. Ministeriunerussagaanni aamma ministeriussagaanni tamakkua piginnaasaqarfigisariaqarput. Ilissi nunarpullu pillugu sulissaagut. Ministerinngortut allat kikkuuneri nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Naalagaaffeqatigiit Danmarkimi naalakkersuisunngortut isumaqatigiissutaanni immikkut taaneqarnerat pitsanngorsaaniarnerit timitalerneqarnissaanni kinguneqartinneqassasoq nunatsinni illuatungiliuttut partiivisa annersaanniit neriuutigineqarpoq. Tatigeqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq naligiinnerlu Danmarkimi naalakkersuisuulersut isumaqatigiissutaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Oqaasertaliunneqartut taakkua kusanartut aamma iliuuseqarnikkut takutitsivigineqartariaqarput. Alle I danskere for Danmarks nye regering. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilersut Socialdemokratit, SF-ikkut, Enhedslistenikkut Radikal Venstremeersullu nunatta siunissamut anguniagai pimoorutissagaat aamma neriuuteqarfigaa. Nunatta siunissami imminut napatittup pilersinneqarnissaanut imminut pisussaaffilerneqarsimanitta massakkut timitalerneqarluni oqaasiinnaanani ingerlanneqarnissaa suliarineqartariaqartoq taanna aamma oqaatigerusuppara. Naalagaaffeqatigiinnerup innimigineqarnissaa tunngaviusumillu inatsimmi aalajangersakkat immikkut ittut pissutigalugit suliassaqarfiit makku nunatsinnut nuunneqarsinnaanngillat. Naalakkersuinikkut aaqqissuussineq, naalagaaffimmi innuttaassuseqarneq, eqqartuussiviit qullersaat, nunanut allanut politikki, sillimaniarnermut illersornissamullu politikki, aamma nunap aningaasaatai aningaasanullu politikki. Folketingimilu aalajangersaaffigineqarsinnaasut suliarineqarnissaat IA-p siulittaasuata neriuutigaa. Nunatsinni politiit aamma nunatsinni parnaarussivinni nakkutilliisut taakkua Qallunaat Nunaanni taamatut suliaqartut assinganik akissarsiaqalersinneqarnissaat, tassami danskit tassani akisussaaffik suli tigummivaat. Naligiimmik ingerlalluta tunngaveqarniarutta taakkua aallartiffiginiartigit, taamaalilluta aamma suleqatigiinneq pitsaasoq tunngavilerluarlugu. Naalakkersuisuulersussallu suleqatigiinnissamik toqqammavissaanni inooqataanikkut naligiinneq silallu pissusiata allanngoriartornera pillugit suliniuteqarniarnerat pitsaasutut isigaa. Taamaalillunilu aamma nunarsuarmi inuusuttorparujorujussuit massakkut siunissaq pillugu, imminut siunissartik pillugu oqariartuutaannik tusarnaarlutik allorialernerat neriuumik isumaqarpunga tunniussooq. Naalakkersuisut siulittaasuat danskit isumaqatigiissutaat pillugu ippassarli oqaaseqartinniaraluarparput. Tamannali suli iluatsinnagu. Kujataani savaatillit silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneranik unammilligassaqalereersimapput. Tassami silap kiatsikkiartornera ilaatigut panernersuaqartarneranik, siallerujussuartarneranik, anorersuarnerusalerneranillu aamma kinguneqarmat. Taamaattumik savaatillit naleqqussartariaqassapput. Savaatillit ippassaq isumasioqatigiimmata silap kissatsikkiartornerata kingunerisinnaasai tikinneqanngitsuunngillat. Silammi kissatsikkiartornerata kinguneri savaatillit uku misillerfigisalereersimavaat. Tassa unammillernarsilaaqaaq soorlu uppernaarmat maligilaaqaaq anerersui, anerersuarmik malissaqaaq upernarnerani. Kissartumillu anerersuartarnera nunap pangunnerani kinguneqartarpoq. Nunap panipiloornerujussuup neriniarfiit narsaatillit taakku eqqigaangaatsiarpoq. Tamannalu savaatillit naleqqussarfigilereersimavaat. Ja, tassa taanna unammillingaatsiassavarput naleqqussartariaqassaqaaq piffissap sivikitsigisap ingerlanerani. Panernersuaqaannartassanngitsorli siulittuutigineqarpoq. Tassami aamma siallerujussuartassasoq Pinngortitaleriffimmi biologi ippassaq isumasioqatigiinnermi saqqummiussaqarami ilaatigut siulittuuteqarpoq. Der vil forventeligt være mere nedbør, men i form af Naatsorsuutigineqarsinnaavoq sialussuarujussuartarneratut taaneqarsinnaasumik masannartuliornerulissasoq. Tassa aasaanerani sialussuarujussuartarsinnaavoq. Narsaatit taseqqernerannik kinguneqarsinnaasumik, tamannalu narsaatinut aseruisinnaalluni. Aammali sialussuakkiunneruliinnarnani piffissami sivisuumi panernersuaqartarnera malugineqalereersimavoq. Der kan også være perioder, hvor der er mere tørke. Altså, der Piffissalli ilaanni aamma nuna panguttarsinnaassaaq. Tassa piffissami sivisunerusumi nuna panertassalluni. Narsaatit imerterneqartariaqartassapput. Taamaammat silapiluttarnera siunissami piareersimaffigisariaqassaaq. Savaatillillu unammilligassaminnut piareersarput. Imerteriaat taavalu ivikkat naleqqut aamma ujartariaqassavarput. Aammali isumalluartariaqarnerarput. Tassami siunissami isumalluartariaqarpugut, isumalluarpugut. Kisianni taanna ilungersuutigisariaqaleqqaarpoq neqimi sava ataaseq tunniussaa qaffannissaa, qaffatsinnissaa. Savinaatigissaanik narsaatitut pitsanngorsaaqqinniarnissaa. Sikkuissusanik eqqarsarnissinni. Savaatillit ippassaq isumasioqatigeereerlutik ullumikkut siunnersorteqarfimmiit suliat pillugit nassuiaanneqarput. Aqagulu ataatsimeersuartussaallutik. Avannaata Kommuniani illoqarfiit sisamaasut nunaqarfiillu ilaat umiarsuarnik takornariartaatinik katillugit 91-eriarluni aasaq manna tikinneqassapput. Ilulissat illoqarfiup saava Ilulissanik anisiffigineqarsimanngippat amerlanerpaanik tikinneqassaaq. Tassa Ilulissanut umiarsuit takornariartaatit 47-riarlutik tikinnissaat pilersaarutaammat. Avannaata Kommunia pisussaafimminik maanna piareersaaleruttorpoq. Avannaata Kommuniali kisimi takornariarpassuarnut tikeraartussanut piareersaateqanngilaq. Tassa soorunami takornarissat tikinnissaannut piareersarnikuuvugut assigiinngitsutigut. Ilulissanummi aasaq manna umiarsuit takornariartaatit 47-riarlutik tikinnissaat pilersaarutaavoq. Taakkualu ilaasorisinnaasaasa katinneranni 20.000-it sinneqalaartut tikittussaassapput kisianni. Takornariaqartarnermut tamanna taava ukua umiarsuit aalluppallaanngillat maani tuniniaavigissallugit. Kisianni akuttulaarpoq umiarsuit tikikkaangata tuniniaasarnerput. Takornariaqartorujorujussuusarami ukua timmisartukkut tikittuinnaalluni eqqarsaatigalugu. Avannaatali Kommuniata illoqarfimmi aaqqissuussaanermut akisussaasuunermini umiarsuarnut ilaallutik takornariat tulaffissaat piareersaasiorfigai. Assersuutigalugu maani kommuniminngaanniit talittarfipput. isiginiarsarivarput. Taannalu imatut iliuuseqarfiginiarparput. Salisoqassooq taavalu aamma assigiinngitsutigut piareersaasoqassooq assersuutigalugu tikittarfianni arferit allorui napparniarpagut taakkulu isaariatut atorlugit. Ilulissalli kisimik umiarsuarnik takornariartaatinik tikinneqarnianngillat. Uummannaq, Upernavik aamma Qaanaaq taakkualu nunaqarfiisa ilaat aamma tikinneqartussaapput. Siornatigut aamma tikittarnikuuagut una tuluttut taasarpaat port readiness, tassa umiarsuarnut piareeqqanissaq qulequtaralugu ataatsimoorneq, pikkorissarneq, isumasioqatigiinnerlu ingerlanneqassooq. Ilulissanulli uteqqeriarutta. Ilulissanut umiarsuit takornariartaatit pingasut aggustip 21-ani aamma 22-ani ataatsikkut tikissapput. Taakkua 3700-annik ilaasoqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Takornarialerinermullu suliaqartut tikittussat pillugit isumasioqatigineqarsimapput. Kisitsisit taakku annertupput. Tassanilu aamma isumaqatigiippugullu taakku qaangiuppata nalilersuiniarluta ilumut illoqarfiit taama takornariat amerlatigisut nappassinnaavaat. Sanaluttartullu umiarsuarnut ilaasunik siullermeerlutik tuniniaalinnginnamik piareersimareerput. Taanna aamma misilittagaqarfigilaareerparput. Soorlu tuniniaasarnitsigut nerrivilerluta takanani akiata tungaani imaluunniit talittarfiup qaavani tuniniaasarpugut akuttulaaraluamik. Umiarsuaq takornariartaat siulleq Ilulissanut juulip 12-ani tikissaaq. Silassamik ilimasaarut saaginnariartigu. Qaanaami Upernavimmilu seqinnissaaq tallimat missaanni kiassalluni. Qaanaamili ullup aallartinnerani kujasikkanngisimmik anorsarisisarsinnaassaaq. Qeqertarsuarmiit Maniitsup tungaanut seqinnilertassaaq. Qeqertarsuulli nalaani putsilertarsinnaassallunilu siallilertarsinnaassaaq. Marluk arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Sumiiffiit ilaanni anorsarinnguuttartumik suffarisisarsinnaalluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq. Kujataani nuiallunili putsertarsinnaalluni. Tamaani tallimat arfineq-pingasullu missaanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami aamma nuiassaaq tallimat missaanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertarsinnaassaaq qulit tungaanut kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut. Aqagu taamaalerpat uteqqissaagut, unnussiorluarisilu.